Алгыс диэн ааттаах суоллаах түмсүү 2009 сылтан тэриллэн оҕуруону тиһииттэн үлэтин саҕалаабыт буоллаҕына, күн бүгүн аттарыы тигии, кыбытыы тигии диэни сатабыллаахтык туттар. Тарбахтарыгар талааннаах дьон ыаллыы сытар Чымнаайга баар норуот маастара Арина Большакова салайыытынан Өксөкүлээх Өлөксөйгө бэлэх уунан чаппараах тигэллэр. Бу чаппараах Өксөкүлээх Өлөксөй бэйэтин дьиҥнээх чаппарааҕар олоҕуран Ол Арина Николаевна Большакова эскиһинэн Өксөкүлээх Өлөксөйгө аналлаах чаппараах буолуохтаах. Бу комплект түөрт предметтээх, икки кычымнаах, биир чаппараахтаах уонна олбохтоох. Маныаха бу түмсүү мустар дьиэтэ Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүт-үөскээбит балаҕанын үтүктүүтэ буолар. Ол балаҕан Чычымахтан үс көс тэйиччи Учай диэн сиргэ баарын Владимир Михайлов диэн учуутал киһи үтүктэн туппута. Өксөкүлээх Өлөксөй төрөппүттэрэ олорбут үүт-үкчү балаҕаныгар аны манна кини айымньыта саха дьахталларын сэттэ мэтириэттэрэ дьэ бу кыбытыылаах ииһинэн тигиллэн тураллар. Ол курдук дьэ бу олус уойан олоругас буолбут, сыта уойан сыыгынас тыыннаммыт, оҕо курдук оҥхумаалламмыт суон дьахтар туһунан. Онтон бу өттүгэр көрдөххө, саах күдьэр салытыннарбыт, от мунньар олуйбут, мыыланы билбэтэх былааттаах, сууйуну көрбөтөх соттордоох мара дьахтар туһунан. Онтон бу буоллаҕына сэбэрэлээх, кэрэтэ, дьүһүннээх үчүгэйэ, эттээх хааннаах чэгиэнэ, сыллыаххайлаах, сырыылаах муруннаах, ууруоххайлаах обугуйкаан уостаах кырасыабай дьахтар туһунан. Дьэ бу курдук Өксөкүлээх Өлөксөй айымньылара барыта сэттэ мэтириэт балаҕанын иһигэр тураллар. Маныаха алгыс түмсүү быһыы тигиини оҥорор буоллаҕына, Талбаана диэн Чычымах оскуолатын кыргыттарын лааҕыра аныгы таҥаһы тигиинэн дьарыгырар. Манна бэһис-алтыс кылаас кыргыттара иистэнэн, таҥастарын таҥнан муода көрдөрөллөр. Быйыл бриллиантовые нотки баран первой степеннээх лауреат буолан кэлбит. Шаг будущее үһүс миэстэ буолбут. Нэһилиэккэ Өксөкүлээх Өлөксөй элбэхтэ сылдьыбыт таҥара дьиэтэ баар. Бу өссө үйэттэн ордук кэм анараа өттүгэр тутуллан баран күн бүгүҥҥэ диэри хамнаабакка да турар. 707 нэһилиэнньэлээх Чычымах баһылыга Степан Соров ону сөҕөр. Ини олох биир да хайыта барыыта гинэ суох, эмэҕирии да суох, мутуктаах да диэн мас суох, оттон мас үтүөтүн киллэрэллэр буоллаҕа дии. Кэлин таҥара дьиэтигэр Быладыыка Роман кэлэ сылдьан биэс иконаны бэлэхтээн барбыт. Онон инникитин аны иконостас тутуута барыахтаах. Чычымахтааҕы Николаевскай таҥара дьиэтэ 1999 сыллаахха тутуллубута. Кыһын куолукала тыаһаатаҕына чугастааҕы алаастарга бүтүннүүтүгэр иһиллэр эбит. Фольклору хомуйааччы, бөлүһүөк, литератураны төрүттээччи Өксөкүлээх Өлөксөй быйыл төрөөбүтэ 104 сыла республикаҕа киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтэниэҕэ. Онтон Таатта улууһун Чычымаҕар бэс ыйын 20 күнүгэр үбүлүөйдээх үрүҥ тунах ыһыах ыһыллыаҕа. Павел Никифоров, Максим Бурцев, Вести.